Sih, janjinya sekarang. Ngapain lu? Dari tadi gue liatin bengang-bengong. Lagi, Ada yang tungguin. Ya Pasar Mili lagi nunggu nih. Nunggu apa? Serangan Pajar. Serangan Pajar. Iya. Lah, ini udah sore begini masih masih nungguin serangan Pajar. Iya, tapi saya dijanjiin sama tuh Dewan kalau habis pencoblosan saya baru kasih. Saya udah nyoblos dia. Dewan yang incumbent. Iya, makanya saya lagi nunggu serangan Pajar. Ya, lu tungguin gimana, orang juga lagi kena serangan jantung. Serangan jantung. Iya. Saya jadi serangan Pajar saya bagaimana? Ya sampai botak juga lu kagak bakalan dapet. Kok botak? Ah, Botak. Ya elah, nungguin serangan Pajar. Dewannya serangan jantung. Serangan.